Zumtu u le nau pawl, nan tho ṭha cio maw? Tuzing ah Bawipa rinsan a ṭha sawn timi thulu hmangin Pathian thu thawn thazaang lak tlaknak kan nei ding ih, kan siarsat dingmi Baibal bung cang cu kan theih lar zetmi Saam 118 cang 8nak kha a si ding. Saam za le Tawk ihsin siarnak ka run nei ding. Minung rinsan hnakin Jehovah hnenih rualhimnak lak a ṭha sawn. Minung rinsan hnakin Jehovah hnenih rualhimnak lak a ṭha sawn. Saam ih thupitnak hi Thuthlung Thar cangantu pawl ih an sirhsan salnak a tam le a mal parah ṭhum aw sisehla, Saam 118nak hi Saam hmuahhmuah lakih thupi bik a si ding. Thuthlung Thar ah voi 14 lai an sirhsan sal thu kan hmu ih, Saam tampi tla cu Thuthlung Thar hmanah voikhat hman an lang lo lakah hi Saam 118nak cu voi 14 lai Thuthlung Thar cangantu pawl in an sirhsan thu kan hmu. Matthai ah voi thum kan hmu ih, Mark ah voi thum, Luke ah voi thum, John ah voi khat kan hmu. Jesuh Khrih in Jerusalem a ṭah lai khalah khan hi Saam 118nak hi a rak sirhsan ih, cun sunglawi takin Jerusalem ih a luh lai khalah mipi in an au ih, hi Saam 118nak thotho hi an sirhsan si. Cun nimalte a rei hnuah Jesuh Khrih amah rori in biaknak lam ih hruaitu pawl hnenah tahṭhimnak thuanthu kha a hei sim ih, cu laitak khalah hi Saam 118nak thotho kha a sirhsan. Cun a voi hnihnak Jerusalem a ṭah ṭum khalah Jesuh Khrih in hi Saam 118nak hi a sirhsan thu kan hmu lala a si. Cun Peter, Sanhedrin pawl hmai a din khalah khan hi ralṭha takin Saam 118nak kha a sirhsan thu kan hmu leh. Cun Paul in Efesa bung 2 cang 20nak lam kan zoh asile kawhhran ih thupit zia a tarlang lai khalah khan hitawk a sirhsan thu kan hmu thotho ih, cun Hebru bung 13 cang 6nak lam khalah Hebru cangantu in zumtu pawl thazaang peknak, forhfialnak a neih tik khalah hi cang thotho hi, hi bung cang thotho hi a sirhsan ih, cun Peter in Jesuh Khrih thu a relnak khalah Peter kuat khat bung 2 cang 7nak lamah hi Saam 118 thotho hi a sirhsan. Ka nolh sal, Saam ih thupitnak hi Thuthlung Thar ih an sirhsan salnak a tamtam ih parah ṭhum aw sisehla, hi Saam 118nak hi Saam hmuahhmuah lakih a thupi bik a si ding. Amah lawngte zo in a ngan ti hi theihfeng a si lo. Saam hlabu dang tla cu a tlunte ah khin a ngantu le a ngan lai boruak ti vek khal khi a lang ṭheu ih, asinain Saam 118nak ahcun thulu le a ngantu pakhat hman theih ding a um lo. Amah lawngte a sung kan vun zoh asile a thuhla tampi kan theih thei ih, cang 29 tiang a um ih, a tlangpi thu in ṭhen nga in kan ṭhen thei. Cang 1 ihsi in cang 4nak tiang kan zoh asile Pathian a thangṭhatnak kan hmu ih, Saam cangantu in. Cun cang 5 ihsi in cang 18nak tiang ah Pathian ih a ṭhumawknak thuhla kan hmu ih, ziangruangah Pathian ah a ṭhum aw ti pawl tla kha pakhat hnu pakhat a tarlang. Cun cang 19 in cang 21nak tiangah Pathian hnenih thla a camnak thu kha kan hmu ih, cun cang 22 ihsin cang 27nak tiangah khan Pathian ih thil ti theinak pawl kha pakhat hnu pakhat a run tarlang zia kan hmu thei. Cun netabik ah cang 28nak le cang 29nak kha Pathian a thangṭhatnak in a tawpkhar ih, a cangan, a hlangan a thawk khalah Pathian a thangṭhatnak thu kan hmu ih, cun a tawpkhar khalah Pathian a thangṭhatnak in a cemter a si. Tuzing caan ah Pathian a thangṭhatnak pawl siseh, Pathian hnenih thla a camnak pawl siseh, Pathian ih thil ti theinak a tarlangmi pawl siseh, kan zoh man lo ding ih, Pathian ih a ṭhumawknak thuhla kha a tawi zawng in tuizing caan ah vun zoh ta ka duh. Cang 5 ihsin cang 18nak tiangah kha ziang ruangah so Pathian hnenah a ṭhum aw, ziang ruangah so Pathian a rinsan ti kha tampi a lang nain, cumi cang 5 ihsin cang 18nak tiang cu tawizawng ka vun khaikhawm lohli ding i, Saam hlangantu in hitawk i Pathian a rinsannak san cu rinsan tlak Pathian a si ruangah a si. A ngan lai ah hin Saam cangantu hi harsatnak nasa tak rak tong a si i, a ngantu hi Baibal tlawngta tam sawn i an zumdan cu David i cithlah, Judah siangpahrang pakhatkhat a si ding tiah an zum. Cule himi cangantu in a ngan lai fang hrawngah hin Judah, Israel kan ti men pei i, a tawizawng in harsatnak nasa tak an rak tuar i, cucu thil dang si lo. Kiangkap i miphun tumpipi pawl khan pakhat le pakhat an pum, an kom aw i, mahamit an phuai i, leitlun rampi kha anmah te ne an cheh vivo. Cutik lai caan ah cui miphun tam, miphun tumpi, miphun dangdang pawl cun leitlun ah khan an ram an karhzaiter vivo. Cun ral an do i, cutin mi an nehmi pawl kha an sal ah an lak vivo i, cutin an uknak an tumter, an uknak an karhter lai ah khan himi Israel le a siangpahrang kha zianghman ah an rak siar lo. An rak kawm duh lo. Mahamik an rak phuaih duh ve lo. Siatsuah tahratin an kepal i ret kha an rak tum sawnmi si. A sung kan vun zoh asile, cui miphun pawl cun khuai bangin kan kimvel ah in vel i ti pawl tla kha a run tarlang thu kan hmu. Thihnak khan tlangah a ding i, amah lawng si lo, a rampi tla kha thihnak khan tlangah, sal tannak khan tlangah an rak ding i, cutiin mangbang vansang, khuaruahhar, awloksong, thihnak dinhmun tiang thleng thei karkhat te lawng hi an hmabakmi dinhmun ah an thleng. Culai caan ah hi Saam cangantu pa hin kiangkap miphun pawl a hei rinsan ve lo, a hei tlon ve lo. In bawm uh law tiah bawmnak khal a hei dil lo. Cuti i a ral pawl in an kulh lai caan ah, mangbang vansang i a um lai caan ah, thihnak khamtlang a zawh lai caan ah, amah lawng si lo, an miphun zaten an mualpho thluh zikte zawngah amah le amah rinsan loin, a miphun i cahnak khal rinsan loin, kiangkap miphun pawl khal rinsan loin, Saam cangantu pa in zo a rinsan ti le Pathian lawnglawng hi si a rinsan. Cang 8nak ah minung rinsan hnakin Jehovah hnen i rawlhlimnak lak a ṭha sawn tiah a run ti nghe nghe. Cule himi Saam 118nak ah hin kan theih lar zetmi cu cang 22nak hi si i, innsaktu pawl i an hnonmi lungto kha a kil i lungto poimawh bik ah a cang. Cang 23nak, himi hi Jehovah i tuahmi a si, tiah a run ti. Hitawk i innsaktu pawl a timi hi empire builders an ti i, cutin an ralram an uknak din tumtu kiangkap miphun siangpahrang pawl kha a rel duhnak a si. Cumi pawl i an hnonmi lungto a ti duhsan cu hi lungto a timi hi amah le Israel miphun a run rel duhnak kha a si. An hnonmi lungto kha lungto poimawh bik ah Pathian in a tuah a si, tiah a run ti. Cucu Thuthlung Thar khalah khan Jesuh Khrih in amah le mah a rel awknak ah tla in a run tarlang i, cun Baibal cangantu pawl khal in Jesuh Khrih thuhla a run relnak khal, an run relnak ah khalah tampi an sirhsannak thu kha kan hmu ding. Hitawkah innsaktu pawl timi hi Thuthlung Thar ah cun biaknak lam i hruaitu Jesuh Khrih a hnongtu pawl kha a run sawhkit duh i, cule hitawk i lungto a timi kha Jesuh Khrih a sawhkit duhnak a si. Cumi biaknak lam hruaitu pawl khan Jesuh Khrih kha an hnong i, asinain Pathian in a uknak a din tikah thil poimawh bik, lu le ban le rundamtu, amah tel lo i zianghman ding thei lo, a kil i ṭhuam, a kil i lung ah Pathian in a tuah a si ti kha kan run hmu thei. Cuvek thotho in hitawk sanlai ah kan kir sal ding. Ram uktu kiangkap miphun pawl in Israel mi pawl hi zianghman ah an siar lo. Asinain Pathian cun hi Israel mi hi a hril hai, Israel hi Pathian in a hril ih Abraham hnenah thutiam a rak pek vekin Israel thlaw a suahtu hi Pathian in thlaw a suah ih Israel a camsiat ih zianghman a siar lotu kha Pathian in a hrem ih dan a tat thu kha fiang tein kan hmu si. Cutiin hi Saam hlangantu pa hi harsatnak nasa zet a tong ih, cucingin midang rinsan loin Pathian ah a ṭhum aw. Cuvek thotho nawn siangpahrang pakhat kan hmu ih a hmin ah Hezekiah a si. Siangpahrang uk hnihnak bung 19nak kan zoh asile, Sennacherib khan ram dangdang pawl kha a lak ih, cu laifang ah Judah siangpahrang Hezekiah hnenah ca a hei kuat ih, cule palai pawl in cakuatmi cu Hezekiah hnenah an pek. A cakuat ahcun, "Na rinsanmi na Pathian in ka kut sung ihsin a lo runsuak thei ding tiah lo bum hlah seh. Miphun dang ka neihmi pawl tla khi hei zoh hnik aw, an pathian pawl in an run thei lamlam lo a si kha. Curuangah ka hnenah a pom men aw, sungkhan men aw," ti phun in ca a hei kuat ih, cakuat a hmuh le veten, palai pawl an pek le veten, Pathian inn ah a va tlan lohli siangpahrang Hezekiah cu Pathian hmaiah cu cakuat cu pharh tahratin, "Bawipa, hi cakuat hi nangmah an lo hmuhsuamnak so khawh a si. Pathian nung na si zia le rinsan tlak Pathian na si zia hi phuang lang aw aw," tiah Pathian hnenah tangdornak thawn, rinsannak pumhlum thawn thla a cam tikah Sennacherib kut sungin siangpahrang Hezekiah kha Pathian in mangbangza takin a humhim zia kha kan hmu si. Asinain kan ralrin ṭulmi cu, kan hminsin ṭulmi pakhat a um ih, cucu ziang si ti le, saklam miphun 10 pawl, Syria pawl ih an hnenah an laknak san kha Pathian rinsan loin minung an rinsan sawn ruangah a si. Siangpahrang uk hnihnak bung 17nak ah khan fiang tein kan hmu thei ih, Assyria siangpahrang khan Israel ram kha a rak hringhro tikah Israel siangpahrang Hosea khan Pathian rinsan loin Egypt pawl kha a hei tlon ih Egypt pawl kha bomnak a hei dil tikah Pathian a thinheng tuk lawmmam ih, Israel kha Egypt, sorry, Assyria kut ah a pek ih Assyria pawl in an lak thluh thuhla tla kha fiang tein kan hmu thei si. Cuih thuhla ah Prophet Isaiah hmangin Pathian in thu a run rel ih Isaiah 30 cang 2 ihsin cang 3nak tiang kan zoh asile kha thuhla nan polmi le nan khuakhan dan hi cohlan tlak nan si lo, nan hmakhua a pit a si. Ziangruangah tile keimah in rinsan loin, keimah in ron loin bomnak dil dingah Egypt lamlam ah na va feh. Curuangah Pharaoh khal hi na hrangah mualphonak a si ding ih, Egypt daihnem khal hi na hrangah ningzakza a si ding a si, tiah a ti. Cun Jeremiah bung 2 cang 36nak ahcun Assyria pawl in an lo mualphoter vekin Egypt pawl khal in an lo mualphoter ding a si, tiah Prophet Jeremiah kaa hmangin a ṭongsuak thu kha kan hmu ding. Isaiah 2:22nak ahcun, hnar ih a thaw a thawmi milai kha ziang ruangah so na rinsan? Zianghman an ṭhathnem lo zia kha na thei lo maw si? Ti pawl tla kha kan hmu ding ih, cun Jeremiah 17 cang 5nak lamah cun, milai a rinsantu cu camsiat in um seh, tiah a ti. Curuangah milai rinsan hnakin Pathian rinsan a ṭhat sawnnak a si. Ziang ruangah maw Pathian cu rinsan a tlak ih milai minung cu rinsan an tlak lo si. Saam 25:3nak ah, Bawipa cu hngak awla na thinlung in amah rinsan awla ziangtik hmanah na mualpho lo ding ih na ningzak lo ding, tiah a ti thu kan hmu. Cun Saam 37 cang 3nak lamah kan zoh sile, Bawipa rinsan awla thil ṭha tuah awla ram sungah hahdam tein um awla a rinumnak, rinsantlak a sinak kha pomhnget ringring awla cumi cu nunpi aw tiah Saam cangantu in zumtu pawl in forhfial zia kan hmu thei si. Thufim a tawkharnak ah Thufim bung 3 cang 5 cang 6 kan zoh a si le, Bawipa cu na thinlung zatein rinsan aw. Nangmah ih ruahnak le theihnak kha rinsan aw hlah. Na lamzin hmuahhmuah kha amah hnenah ap awla na zin pawl kha a lo dingter ding a si, tiah a ti. Voi tampi ah zumtu pawl harsatnak kan ton caan ah kiang le kap, sung le khat, u le nau, kan rinsanmi pawl in in bawm thei ding tiah hin kan ruat ṭheu. Asinain hitawk Saam khalah siseh, a dang Baibal sung tampi ah, hmun tampi ah milai rinsan cu mualphonak men a si ti kha tu le tu, tu le tu kan hmuh reromi a si. Kanmah le kanmah, kanmah ruahnak le kanmah khuakhan thiamnak hman kha rinsan lo ding hi Baibal ih thu in pekmi, in tiammi, khauh zet ih in simmi a si. Curuangah milai rinsan an tlak lo, Pathian lawng hi kan rinsan ding hi a thupi ngaingaimi a si. Sansiarnak uk hnihnak bung 16 cang 9nak ah, Bawipa cun amah rinsannak thinlung a neitu pawl parah thazaang cak pe dingin hi leilung pumpi hi a zoh ringring a si, tiah a ti. Curuangah milai rinsan loin ziangvek dinhmun ah kan thleng ti tuzing caan ah pakhat hnu pakhat kan relsak awk thei lo ding. Asinain ziangvek dinhmun sia, ziangvek dinhmun ṭha lo kan ton lai caan khalah milai rinsan hrimhrim loin Pathian ah kan zumnak le Pathian ah kan rinnak hngatin amah rori hi parah kan ṭhum awk a si le, Pathian ih runsuahnak, Pathian ih mangbangza thil a tuahmi pawl hi kan nun ah kan hmu ding a si timi hmangin tuzing caan ah thazaang tawitein kan pek awk duhmi sisehla Pathian in thluasuahnak an peksak hram seh. Lungawi.